Jako grają żaby. Wiecie, jako je najszumniejsza muzyka na całym ludzkim świecie? To nie ma ta muzyka, co ją usłyszycie w operze albo na jakimś koncercie. Choć tam też pięknie grają. Najszumniejsza muzyka to je ta, co ją gro przyroda. Eny co by ją usłyszeć, to trzeba kapkę chcieć. Teraz w moju idzie usłyszeć podle mnie najszumniejszą muzykę, jednako kańsik bai na drugiej stronie dziedziny musi być stow, bo tam bywają maluczki zielone zwierzątka, co poradzą tak przeszumnie grać. A tych muzykantów jest ze 100 albo aj z 1000, a jeden przez drugiego się przebrzaskują, bo to je ich czas. Teraz w moju, bo potem już będą ryczeć eny w ten czas, kiedy poczują, że będzie padać deszcz. Jeszcze jakżech bywał w małych kończyc na Podlesiu, to żech Sedycki w moju wieczór siednął na balkonie, zawrzył żech oczy, a posłuchał żech, jak ta cała banda ryczy, tam hanej kańsik na stawach, co były dołu na Zagrodnikach pod Karolinką, a i na Pietrówce. Teraz bywam w Hażlachu, ale furt wiele razy se wylezem wieczór na pole, a posłucham, jako grają żaby na stawach, co są dookoła na dziedzinie. Wiecie, jak człowiek cały dzień drepsi, rajzuje, a coś robi kole chałupy, a jeszcze ku temu mo jakieś kurowody w żywobyciu, to nie ma nic lepszego, jako se wieczór siednąć, ba i przed spaniem, zawdzić se oczy, a posłuchać, jako grają żaby, kańsi tam na drugiej stronie dziedziny, lebo a i w dziedzinie wedle. To je najlepsze, jak człowiek ma nerwy, jak je nasrany, a furt ma jakiś głupi myśli. Jeny, że co? Trzeba zagasić telewizor, trzeba zagasić komputer, telefon, niechać to wszystko kańsik na stole, a iść na pole na świeży luft, ganz bez niczego. Najlepszy jeszcze je, jak człowiek bywa kańsik daleko od cesty, co by auta furt nie żniły, co by szło usłyszeć inny przyrodę. Żaby se tam bydą po swoim grać, jedna barży, drugo mieni, ale jak się ich zabierze pospołu z 200, to już je takowna orkiestra, że poradzą zagrać ganz szumną muzykę. A przeca do grania nie smykają żadnych trompet, huśli, lebo harmonii. Mają eny swoje gęby. Jedna żaba jak ryczy na deszcz kole chałupy, to może człowieka fakt nasrać. Ale nad stawem, jak ich jest 1000, to już jest coś większego. Że tej muzyki trzeba posłuchać z daleka. Najlepszy kańsik z kopca, bo w ten czas idzie wychytać wielkucny koncert żab, co one grają, a i w inkszych dziedzinach. O czym te żaby grają, to już zazie inkszowiec. Bez malarze o utopcach, co siedzą na całej cieszyńskiej ziemi, przy żykach, życzkach, a stawach. Grają też isto o tym, że już je jor, a że wszystko się dokoła zieleni. Roztomili teraz je ten czas, co nie skoro wieczór, a w nocy idzie usłyszeć tą szumną muzykę. Tuż wyleźcie na balkon, weźcie ze sobą telefon, ale na nim nie cykajcie, ene se nagrajcie to, co słyszycie. Coś dni, kańsik tam hanej daleko na stawach. Będziecie mieć co posłuchać w zimie. Musimy więcej posłuchać tego, co przyroda gro, bo ona to gro dla nas, a czako aż tego posłuchamy. Te małe zielone żabki grają se tam dla siebie, a ani isto nie wiedzą, że ktoś ich posłucha. Ale nasze starki a starzicy ich posłuchali. A lepszy się im spało po takownej terapii, a i głowa była wypucowana ze szpatnego myślenia. Ta majowa muzyka, co ją grają żaby, ma fest siłę. Eny ją trzeba chcieć posłuchać. Wierzcie mi, że żaden doktor, a żaden psycholog wam nie pomoże tela, co ta mała armia zielonych żabek, co teraz mają swój czas. Ale to je aj czas dla nas, co by my posłuchali przyrody. A śpiechajcie się, bo żaby grają eny do końca moja, a potem w czerwcu, ale już mniej.